formula, formula, 定められた方法や規則、または処方箋。the scientist developed a new formula, the scientist developed a new formula, 科学者は新しい公式を開発した。the baby drinks formula, the baby drinks formula, その赤ちゃんは粉ミルクを飲んでいる。the formula for success is hard work, the formula for success is hard work, 成功の秘訣は努力だ。formula, formula, haunt, haunt, 頻繁に訪れる、または心に残ること。the ghost is said to haunt the old house, the ghost is said to haunt the old house, その古い家には幽霊が出ると言われている。memories of the past haunted him, memories of the past haunted him, 過去の記憶が彼を悩ませた。she haunts the coffee shop, she haunts the coffee shop, 彼女はそのコーヒーショップによく通う。haunt, haunt, register, register, 正式に記録に名前を載せること。please register at the front desk, please register at the front desk, フロントで登録をしてください。he registered the patent, he registered the patent, 彼はその特許を登録した。the temperature registered 30 degrees, the temperature registered 30 degrees, 温度計は30度を示した。register, register, tissue, tissue, 生物の体を構成する細胞の集まり、または柔らかいペーパー。muscle tissue is important for movement, muscle tissue is important for movement, 筋肉組織は運動にとって重要だ。she wiped her eyes with a tissue, she wiped her eyes with a tissue, 彼女はティッシュで目を拭った。the lab studies brain tissue, the lab studies brain tissue, その研究室では脳組織を研究している。tissue, tissue, cough, cough, 喉の刺激による強い息の吐き出し。he has a persistent cough, he has a persistent cough, 彼はしつこい咳をしている。she coughed during the concert, she coughed during the concert, 彼女はコンサート中に咳をした。the smoke made me cough, the smoke made me cough, 煙で咳が出た。cough, cough, heal, heal, 傷や病気が良くなること。time will heal the wounds, time will heal the wound, 時間が傷を癒してくれるだろう。the medicine helped to heal her illness, the medicine helped to heal her illness, その薬が彼女の病気を癒す助けになった。his broken arm is healing well, his broken arm is healing well, 彼の折れた腕は順調に回復している。heal, heal, spectator, spectator,
イベントやスポーツを見る人。The spectators cheered for the team. The spectators cheered for the team. 観客はチームに声援を送った。Thousands of spectators attended the match. Thousands of spectators attended the match. 何千人もの観客が試合に来た。He was just a spectator, not a participant. He was just a spectator, not a participant. 彼は参加者ではなく、単なる観客だった。Spectator. Spectator. Surround. Surround. すべての方向から取り囲むこと。The garden was surrounded by a fence. The garden was surrounded by a fence. 庭はフェンスで囲まれていた。Police surrounded the building. Police surrounded the building. 警察はその建物を包囲した。Mountains surround the valley. Mountains surround the valley. 山々が谷を取り囲んでいる。Surround. Surround. Drown. Drown. 水中で息ができなくなること。He almost drowned in the river. He almost drowned in the river. 彼は川で溺れかけた。She saved the dog from drowning. She saved the dog from drowning. 彼女は犬を溺れさせないように助けた。The noise was drowned out by the music. The noise was drowned out by the music. 音楽でその騒音はかき消された。Drown. Drown. Fuss. Fuss. 必要以上の騒ぎや心配。She made a fuss over the small mistake. She made a fuss over the small mistake. 彼女は小さなミスで大騒ぎをした。Don't fuss about the details. Don't fuss about the details. 細かいことを気にしないで。There was a lot of fuss about the new law. There was a lot of fuss about the new law. 新しい法律について大騒ぎがあった。Fuss. Fuss. Connect. Connect. 二つ以上のものを結びつけること。Connect the printer to the computer. Connect the printer to the computer. プリンターをコンピューターに接続してください。They connected the two cities with a bridge. They connected the two cities with a bridge. 彼らは二つの都市を橋でつないだ。We connected instantly. We connected instantly. 私たちはすぐに意気投合した。Connect. Connect. Puzzle. Puzzle. 頭を悩ませる問題やゲーム、または困惑させること。He enjoys solving crossword puzzles. He enjoys solving crossword puzzle. 彼はクロスワードパズルを解くのが好きだ。The mystery puzzled her. The mystery puzzled her. その謎が彼女を困惑させた。It's a puzzle why he left. It's a puzzle why he left. 彼が去った理由は謎だ。Puzzle. Puzzle. Fade. Fade. 次第に消えるか、色が薄くなること。
The flowers began to fade. The flowers began to fade. 花が色あせ始めた。Her memory started to fade. Her memories started to fade. 彼女の記憶が薄れ始めた。The curtains faded in the sunlight. The curtains faded in the sunlight. カーテンは日光で色あせた。Fade. Fade. Soothe. Soothe. 苦痛や心配を軽減すること。The music soothed her. The music soothed her. その音楽は彼女を落ち着かせた。This cream soothes the skin. This cream soothes the skin. このクリームは肌を和らげる。His words soothed my fears. His words soothed my fears. 彼の言葉が私の不安を和らげてくれた。Soothe. Soothe. Chat. Chat. 軽い会話をすること。Let's have a chat over coffee. Let's have a chat over coffee. コーヒーを飲みながらおしゃべりしよう。They chatted about their weekend. They chatted about their weekend. 彼らは週末のことをおしゃべりした。She enjoys chatting with friends online. She enjoys chatting with friends online. 彼女はオンラインで友達とおしゃべりするのが好きだ。Chat. Chat. Tension. Tension. 精神的または物理的なストレスや圧力。The tension in the room was palpable. The tension in the room was palpable. 部屋の緊張感ははっきりと感じられた。She felt tension in her shoulders. She felt tension in her shoulders. 彼女は肩に緊張を感じた。The conflict created international tension. The conflict created international tension. その紛争は国際的な緊張を生じさせた。Tension. Tension. Laboratory. Laboratory. 科学実験を行う場所。He works in a chemistry laboratory. He works in a chemistry laboratory. 彼は科学の実験室で働いている。The laboratory is equipped with advanced instruments. The laboratory is equipped with advanced instruments. その実験室には最新の機器が揃っている。They conducted experiments in the laboratory. They conducted experiments in the laboratory. 彼らは実験室で実験を行った。Laboratory. Laboratory. Undergo. Undergo. 何かを経験または受けること。She will undergo surgery next week. She will undergo surgery next week. 彼女は来週手術を受ける予定だ。The building is undergoing renovations. The building is undergoing renovation. その建物は改装中だ。He underwent training for the job. He underwent training for the job. 彼はその仕事のための訓練を受けた。Undergo. Undergo. Nasty. Nasty. 不快または嫌な。He had a nasty accident. He had a nasty accident.
彼はひどい事故に遭った。The weather turned nasty. The weather turned nasty. 天気が悪化した。She said some nasty things about him. She said some nasty things about him. 彼女は彼について嫌なことを言った。Nasty. Nasty. Define. Define. 明確に説明または特定すること。Can you define the term for me? Can you define the term for me? その用語を定義してもらえますか？ His character is hard to define. His character is hard to define. 彼の性格は定義しづらい。The role will define her career. The role will define her career. その役割が彼女のキャリアを決定づけるだろう。Define. Define. Scratch. Scratch. 表面を引っかく行為、またはその傷。The cat scratched the sofa. The cat scratched the sofa. 猫がソファを引っかいた。I have a scratch on my arm. I have a scratch on my arm. 腕にかすり傷がある。She started from scratch. She started from scratch. 彼女は白紙の状態から始めた。Scratch. Scratch. Geography. Geography. 地球の特徴、土地、人々に関する学問。He is studying geography at school. He is studying geography at school. 彼は学校で地理を勉強している。Geography affects climate pattern. Geography affects climate pattern. 地理は気候パターンに影響を与える。They explored the geography of the region. They explored the geography of the region. 彼らはその地域の地理を探検した。Geography. Geography. Launch. Launch. 新しいプロジェクトや製品を始めること。They plan to launch a new product. They plan to launch a new product. 彼らは新製品を発売する計画を立てている。The space shuttle was launched into orbit. The space shuttle was launched into orbit. 宇宙シャトルが軌道に打ち上げられた。The company launch was successful. The company launch was successful. その会社の立ち上げは成功した。Launch. Launch. Fasten. Fasten. 何かをしっかりと固定すること。Fasten your seatbelt. Fasten your seatbelt. シートベルトを締めてください。She fastened the button on her coat. She fastened the button on her coat. 彼女はコートのボタンを止めた。Fasten the lid securely. Fasten the lid securely. 蓋をしっかりと止めてください。Fasten. Fasten. Oxygen. Oxygen. 生命維持に不可欠な化学元素。Humans need oxygen to breathe. Humans need oxygen to breathe. 人間は呼吸のために酸素が必要だ。
Oxygen is essential for combustion. Oxygen is essential for combustion. 酸素は燃焼に不可欠だ。Plants produce oxygen during photosynthesis. Plants produce oxygen during photosynthesis. 植物は光合成の際に酸素を作り出す。Oxygen. Oxygen. Diverse. Diverse. 種類や特徴が多いこと。The city has a diverse population. The city has a diverse population. その都市は多様な住民で構成されている。The museum exhibits diverse artifacts. The museum exhibits diverse artifacts. 博物館は多様な工芸品を展示している。They have diverse opinions. They have diverse opinions. 彼らは様々な意見を持っている。Diverse. Diverse. Respond. Respond. 反応するまたは返答すること。She didn't respond to the email. She didn't respond to the email. 彼女はそのメールには応じなかった。The market responded positively to the news. The market responded positively to the news. 市場はそのニュースに好意的に反応した。He responded to treatment. He responded to treatment. 彼は治療に効果的に反応した。Respond. Respond. Relatively. Relatively. 他と比較してある程度の程度。The test was relatively easy. The test was relatively easy. そのテストは比較的簡単だった。She lives relatively close to the school. She lives relatively close to the school. 彼女は学校の比較的近くに住んでいる。It's relatively common. It's relatively common. それは比較的一般的なことだ。Relatively. Relatively. Isolation. Isolation. 分離されている状態またはプロセス。He lived in isolation for years. He lived in isolation for years. 彼は何年も孤立した生活をしていた。The pandemic caused social isolation. The pandemic caused social isolation. パンデミックは社会的孤立を引き起こした。Isolation can affect mental health. Isolation can affect mental health. 孤立は精神的な健康に影響を及ぼすことがある。Isolation. Isolation. Biography. Biography. 人の生涯を記述した書物。She wrote a biography of the famous artist. She wrote a biography of the famous artist. 彼女はその有名なアーティストの伝記を書いた。His biography is inspiring. His biography is inspiring. 彼の伝記は感動的だ。I enjoy reading biographies. I enjoy reading biographies. 伝記を読むのが好きだ。Biography. Biography. Hardship. Hardship. 困難や試練。They faced many hardships in life. They faced many hardships in life. 彼らは人生で多くの苦難に直面した。
Economic hardship can be challenging. Economic hardship can be challenging. 経済的困難は厳しいことがある。She overcame the hardship with courage. She overcame the hardship with courage. 彼女は勇気を持って困難を乗り越えた。Hardship. Hardship. Ignore. Ignore. 意識的に注目しないこと。He chose to ignore the warning. He chose to ignore the warning. 彼はその警告を無視することを選んだ。Ignore the distractions. Ignore the distractions. 気を散らすものを無視しなさい。They ignored her advice. They ignored her advice. 彼らは彼女のアドバイスを無視した。Ignore. Ignore. Consume. Consume. 食べる、飲む、または使うこと。We consume too much sugar. We consume too much sugar. 私たちは砂糖を過剰に摂取している。The car consumes a lot of gas. The car consumes a lot of gas. その車はたくさんのガソリンを使う。Don't let your work consume your life. Don't let your work consume your life. 仕事に人生を消費させるな。Consume. Consume. Organism. Organism. 生きている個体または生物。Bacteria are single-celled organisms. Bacteria are single-celled organisms. バクテリアは単細胞生物である。The study focused on marine organisms. The study focused on marine organisms. その研究は海洋生物に焦点を当てた。Every organism has unique features. Every organism has unique features. すべての生物には独自の特徴がある。Organism. Organism. Deficiency. Deficiency. 足りない状態、特に栄養素や資源の。He suffers from a vitamin deficiency. He suffers from a vitamin deficiency. 彼はビタミン不足で悩んでいる。Iron deficiency can cause anemia. Iron deficiency can cause anemia. 鉄分不足は貧血を引き起こすことがある。The report highlighted a deficiency in resources. The report highlighted a deficiency in resources. その報告書は資源の不足を指摘した。Deficiency. Deficiency. Diligent. Diligent. 熱心で注意深い努力をする様。She is a diligent student. She is a diligent student. 彼女は熱心な学生だ。His diligent work paid off. His diligent work paid off. 彼の勤勉な努力が実を結んだ。He was diligent in his research. He was diligent in his research. 彼は研究に勤勉だった。Diligent. Diligent. Ensure. Ensure. 何かが確実に起こるようにすること。The contract ensures our rights. The contract ensures our rights. その契約は私たちの権利を守る。To ensure safety,
follow the rules. To ensure safety, follow the rule. 安全を確保するために規則に従ってください。She ensured that the package was delivered. She ensured that the package was delivered. 彼女は荷物が無事に配達されたことを確認した。Ensure. Ensure. A. Ache. 継続的な軽い痛み。My back aches from sitting too long. My back aches from sitting too long. 長時間座っていたので背中が痛い。He felt an ache in his shoulder. He felt an ache in his shoulder. 彼は肩に痛みを感じた。The medicine relieved the ache. The medicine relieved the ache. その薬が痛みを和らげてくれた。A. Ache. Initial. Initial. 最初のまたは名前の最初の文字。His initial response was negative. His initial response was negative. 彼の最初の反応は否定的だった。The document bore his initial. The document bore his initial. その文書には彼の署名があった。During the initial phase, we will observe. During the initial phase, we will observe. 初期段階では、私たちは観察を行います。Initial. Initial. Minimum. Minimum. 最も少ない量、または最低限の。The job requires a minimum of experience. The job requires a minimum of experience. その仕事には最低限の経験が求められる。Keep the volume at a minimum. Keep the volume at a minimum. 音量は最小限に保ってください。He did the minimum required. He did the minimum required. 彼は必要最小限のことを行った。Minimum. Minimum.